Bienvenue dans ce guide technique sur le équipement. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Il arrive souvent que votre équipement émette un bruit étrange, et cela peut être le signe d'un problème sous-jacent. Ce bruit peut provenir de pièces usées ou mal alignées. Si vous ne réparez pas ce problème à temps, cela peut entraîner des pannes plus graves et des coûts de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, une pince, un multimètre, de la pâte thermique et éventuellement un remplaçant pour le composant défectueux. Pour commencer, assurez-vous de débrancher votre équipement et de le placer sur une surface propre et plane. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle. Faites-le doucement pour éviter de rayer ou d'endommager le boîtier. Une fois le couvercle retiré, vous devriez voir l'intérieur de votre équipement. Écoutez attentivement pour localiser la source du bruit. Souvent, il s'agit d'un ventilateur défectueux ou d'un disque dur qui commence à faiblir. Pour extraire un ventilateur défectueux, déconnectez d'abord les câbles qui y sont liés. N'oubliez pas de noter où chaque câble est branché. Ensuite, retirez le ventilateur en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Faites attention à la force que vous appliquez pour ne pas endommager les composants voisins. Une fois le ventilateur retiré, remplacez-le par le nouveau en le fixant avec les vis appropriées et en reconnectant les câbles. Vérifiez que tout est bien en place avant de refermer le couvercle. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement l'intérieur de votre équipement et de vérifier que les composants sont bien fixés. Une bonne ventilation est également cruciale pour prolonger la durée de vie de votre appareil. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.